Ce soir, j'ai fait un bowl healthy incroyable au quinoa croustillant, saumon et légumes. Pour le faire, mélange du quinoa cuit avec de l'huile d'olive, des épices et du sirop d'agave. Ensuite, aplatis-le sur une plaque de four et enfourne 20 minutes. Tu peux aussi faire cuire du chou rouge au air fryer avec un peu d'huile et d'épices, c'est tellement bon. Pour les protéines, un peu de saumon frais coupé en gros cubes, mais tu peux très bien mettre du saumon fumé ou du poulet. Pour finir, tu peux ajouter les légumes que tu aimes, comme de l'avocat ou des carottes râpées. Quand le quinoa est bien croustillant et sec, tu peux servir ton bowl en ajoutant joliment tous les aliments par-dessus, un peu de fromage frais pour la gourmandise, de la coriandre et des pignons de pain, et ça te fait un bowl équilibré, plein de saveurs. Bon appétit!